Koinei te rā whakamutunga e poroporoākitia ai a Tā Pāora Reeves i mua i tōna tangihana ā-motu āpōpō. Ko te hiahia o te whānau Reeves mō āpōpō, kia takoto ia ki te kura minita o Hāto Hoani. Engari ehara i te mea kua moe te tono a Taranaki kia whakahokia e rātou tō rātou uri ki te wā kāinga. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. He manuhiri tūārangi kua tae mai i Ingarangi ki te poroporoaki i tōna hoa. I te whakatapuhanga o te whare karakia o te Cathedral ki New Plymouth, i reira a Sentamu, ko rāua ko Paora, i noho tahi, i kōrero tahi mō ngā raupatu, ngā whenua i raupatuhia. Nā reira, ka puta te whakaaro ki a Sentamu, me tae mai a ia ki te whakanui i a Paora. Kua tau ngā whakaritenga a te whānau mō te tangihanga ā-motu ka tū āpōpō. Engari ko te pātai ka nehua a Tā Pāora ki hea? Ka tika kia tanumia ia ki te Kura Minita o Hoani. I te mea hoki rā, he tauira ia i reira, i reira ka ako mō te mahi hei puri. Tuarua, ka hoki mai anō ia ki reira hei kaiako. Ko ia te Māori tuatahi o te Hāhi Mihingare o Aotearoa i whakatūngia hei kaiako i roto i tērā whare. Nā Taranaki te tono kia whakahokia a Tā Pāora ki te kāinga, kia nehua ia ki te pūtaketanga o tō rātou maunga. Inā te tapu o te takotoranga whakamutunga o Tā Pāora, kāore te āpiha pāpāho o te Hāhi i hiahia kia whaia te karere i tēnei take. Hei tāna, kei raru ngā whakaritenga a te whānau i te īnoi a Taranaki, Kia nehua a Tā Pāora ki te wā kāinga. Me whai take rawa e whakaae ai te poari o Hoani kia tanumia he tangata i reira. 12 tau, kore kau noa he tangata kia tanumia ki reira. Ahakoa e takoto tonu ana te tono a Taranaki, kei te aro atu rātou ki te hiahia o te whānau. Heoi ko te whakaaro Māori pea, mena kāore he tono, kāore hoki ōu mana. He kororia nui tēnei. Mm. Ko ia te Māori tuatahi ka tanumia ki reira. Hai te haurua mai i te iwa karaka āpōpō ka wehe mai te tūpāpaku i konei, ka kawea ki te whare karakia mihingare nui rawa ki Pukekawa. Ka tīmata te tangihanga o te motu ā te 11. Irina Smith, Te Karere.